basi pasene kuka update pang'ono nkhani yokhuzana ndi zimene zikuchitika kunjako. Anyway, pa nthawi imene Israel komanso Iran yamenyana for 12 days kuzabweranso US kuphatikizanso pomposo, anthu amene wawa panopa akufuna mtendere. Tsopano akufuna mtendere, iwowa ndi amene anaziyamba zinthu zija, koma panopa tsopano akufuna mtendere. And panopa Iran yakana kusaina peace deal, pepala gwirizano mene osonyeza kuti guys nkhondo iyi yatha. Irani yauza kuona kuti no, nkhondo iyi ndithu sinathe, idakalipo ndithu. And maybe ndifakeni mabwereza kuona kuti maybe they miscalculated. Mwina sana wawerenge bwino chifukwa mairanianiwo ndiona kuti pakadali panopa nkhondo ija is like imayamba. Pa nthawi imene amaganiza kuti makuti nkhondo iyo ija imayamba. Nkhondo yawo ndithu msilikali expert brigadier wako America oyambirira ananena mumveka bwino kuona kuti akuluakulu Irani simangofikira pa kolas. Irani simafikira pa kolas. Irani imakhala ndi malevel. Mabomba amene imaponya Irani amakhala malevel. Pali muone kumambilo kucha mangoponya iti kena kwa panazafika pena poti aponya ndithu mabomba kuzafika pena kuti aponya mavumboda abwitsa pena mabomba petulo zimene zisoso. Irani ibichi imakwera anisimabwerera mbuyo. Koma anoyeka kuona kuti akutera anoyeka kuona kuti ifeyo kuti tukupaseni mabomba enieni amene tili nawo simungatifune. Mwina iwo pali chimene akulimbira mtima chachikulu kwambiri, pali chimene akulimbira mtima ndithu chilipo. Anyway, Trump wanena kuti Irani ngati sikusaina ifeyo tikunyetsa. Antikunyetsa kwambiri. Irani kuona kuti pamene pande nkhondo ikhalete yamba ndipo. Pamene pamene nkhondo ikhalete yamba. Apatu nkhondo zinayambe. Akuluakulu kuja kuno kuti zinthu zina ongona waziyamba. By the way, Iran paja ili ndi magulu angapo okwana 9 amene magulu amene wawa pa nthawi ya nkhondo iyi anakhala chete. Magulu chifukwa Iran inaletsa kuona kuti nkhondo iyi pasapezeke magulu awo. Tindi ku Lebanon kuli Hezbollah, tindi ku Yemen kuli Houthis, tindi ku Iraq so kuli gulu linaso limene koko. Koma magulu awa mene anakuzilani ujale ku China uja adona kuti zina kale mangoni thawa wati masodi ngono ngati China uja anakamba kale kuno kuti Iran ili ndi magulu amene wawa. Koma magulu amene wawa sikuti amarengedwa ngati ndachifwamba. Mamedia azungu amawatenga magulu amene wawa ngati ndachifwamba. Terrorist. Okay. Hezbollah is a terrorist group. Houthis is a terrorist group. Whatsoever. And other Iranian proxies, they are terrorist groups. Umandimene nditu mamedia amaneneha. Hako azunguko. Kwano, anthu magulu oneka terrorist amoneka ngati awa ndikuuza. Gulu laoneka ngati terrorist muno ngati Al-Shabaab, Qaeda, pure terrorist groups. Boko Haram, pure terrorist group. ICC, magulu amachawo pure terrorist group. Those groups, right? Okay. Why am I saying so? Chifukwa kuti magulu amene aja amapanga atake anthu osaputa osayamba, right? Amatabwera pa school kutenga anthu kutele. You understand? So no one in the world should support these groups.
Right? Tinene pano. Chifukwa tinazilongoswa kale sobedi ena amene mukubwera kumene. Tinazilongoswa kale so magulu amene wawa anapangidwa amene wapanga ndo Americans. Namna wapanga fund, namna wapasa ndalama. Right? Koma samaonetsa. Pamene awatu kunena awa tukwatchula apa Mahouthis, Hezbollah ndanthano zoti sanabwera ku dziko ino kwake kupanga ataki anthu kama kutani iwo amangooneka pa nthawi imene anthu aku Gaza akuphutitsidwa. Ndio amene umaona Mahouthis akutulukira. Iwowa ukazangona kuti ma Palestinians acha akuzuzidwa akutana ndipo pamene umodzaona kuti nzoti madola acha akutulukira apo kupamba chani akupamba Israel. That means iwo cholinga chawo ndi chimodzi amamenyera ufulu wa ma Palestinians basi kupatula zimene zozo zava kwambiri na yonse yakuzana ndi magulu amene wawa ndi magulu awo amapangidwa sponsored ndi Iran. You understand? Kabwino. Ndibe samafuna kusokoneza pa nthawi zimachitika zinthu zina moja kuti makuti samafuna kusokoneza yayi. Iwowa anakhala chete. Pano pa Israel inapita dzana dzulo. Inapita ku Lebanon. Koma gulu acha amene achawo ndi ukaphulitsako. Right? Pamene aphulitsa ugulu umene koko iwowo mmutu mwawomo akuti kobwera mabomba amene koko kuchoka ku Iran afuna tipweteke nawo basi tukaphulitsa nkhondo iyi akuyiyambaso ku Lebanon inatha koma akuyiyambaso. Right? Why akuyiyambaso? Chisisi china ndichi Netanyahu Prime Minister wa dziko la Israel ali ndi milandu ku court. Milandu 3 yoti ayankhe ku courtiko chifukwa cha katangale ndi zina. Ndiyeno yeuja akwana kuti ndilikaye busy kuteteza yani kuteteza dzikoli. And the court check the news. The court la kwana kuti excuse imene iyi amatampasa 2 weeks kaye. Amuza kuti excuse imene sikumveka. Uko iweyo bwelebe ku court. Why? Chifukwa chinena kuti lamulo ligwebe ntchito. Ndi uku alinzeka Trump akuti ayi amene musiyeni ngatale milandu muchosere fa iye ndi hero fa iye wochosa walimbandira ni blah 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 blah. Ndi dziko kuti palibe tu no one is above the law. Palibe amene ali pamwamba pa malamulo. Alright, mine yabita. Iyi ndi chifukwa chimene iyeyo wayambiraso ya Hezbollah. Ndifo wayambiraso Lebanon. Ndi Lebanon ija simwayipanga atake. Hezbollah ija nayonso lero yambaso panga atake. Nzake ujaso Houthi Yemen nayeso watumizaso zimabombaso ku Israel. Netanyahu akuoneka zoti nkhondo imusangalatsa kwambiri. Nkhondo imusangalatsa. Koma chisoni sangamalize anjolenga aziti ndikulimba ndi maiko atatu Yemen, Lebanon ndi Iran. Right? Zosoko mazo zoziyamba dala wayamba ndi yeyo Hezbollah pay yankhajet. Right? Imene wabwera mabomba iyi amare system yake amatero pali video ena yake so imene yeyo amakama kana kuza ndi ku Iraq video imene mibanga check imene yeyo kuti yeyo ndamene ananena kuti kuira Saddam Hussein amaja achoke timuchose foti anka ambisa ndi yeyo Netanyahu manje kuli nuclear weapons kupira osakayibesa ntwa apa. Right? Yeah. Ndiyeno matrix osewa amene amakhala kupanga kumayiko ena ndiye nawo chanchane Iran nawo zilatu kuti mukazangoti yamba mdzakhala kuti matitokosola. Iran nayonso inali ikukonzekera nthawi yonse kuyambika kale inali ikukonzekera nkhondo fa amadziwabe kuti pali list ngati mukumbukira channels pamene chimamba kumambe kwene
panali wamkulu wankhondo wa ku dziko la ku America amene anaulula pa TV kuna uzati America inayika maiko kwana 7 kuti ithane nawo basi maboma maiko amene athane nawo ndiye maiko osewa Iran inali kumapeto munali Syria munali Somalia munali Libya munali maiko angapo letumena koma Iran inali kumapeto ndi izizizi game imene akupalaya pa sundi game ina kuti anthu aidziwa lero yayi akudziwa kuseri kwayo kuti anthu hawa anapanga kale anakonza kale chionongeko cha ifeyo anachikonza kale video imene I think mukabwirira mukaiona ndithu video ilipo ndithu amana kuti inayo nayo ndo mu office nkunduza kuti tindi tupita tukomenya nkhondo ku Iraki tufati tiyoseboma komanso paiso maiko awa pana list imeneyo it's planned pre-planned anapanga kale plans zonsezo anyway nde chimene chavuta apa chino kuti misunderstanding Iran simamenya nkhondo kuti ikhale ndi moyo kaba kuti tani iwo zakufa beza ntchito Trump walemba yayi iwe ndaweteteza moyo wako natani atafuna khangati kamwana kabwino akuti iye wanteteza akuti supreme leader iwe nakuteteza chanchani ndege naile sa Israeli kulisa kuphe ende wewe ndithokoze mwaluza nkhondo yema kuti zimene zalibe nazo ntchito iwo ajawo iye ujokhala ndi moyo kakumwalira kwa iye amazinga ndimodzimodzi minaso he prefers kufako that's why anasankhiratu alo amalo ake right koma Irani akuti sirola kuti ni mungu takasakasa nkumapita ndipo nde kuli nkhani ndipo nde kuli zinthu right kuti zinthu zopsa kunjaku ndiyebe yes tipomene kayo tibweso ndi video inaso sure guys thank you so much.